kon gen requête, vin kon sak passe dans vidéo ça. Nom médical c'est mycloniphénoglottite. Yo le tout OK. C'est les diaphragmes qui sont muscles qui séparent cavité thoracique de cavité abdominale qui va contracter de manière involontaire et répétée et qui va associer avec une fermeture du glotte qui entre côte vocale ça va le traduire par son ça qui fait hic. Hic gain deux types de requêtes mais avant d'arriver là-dedans quitter un j'aime t'as bien ça mon venir apprendre même j'avais et puis d'ici ça arrive déjà. Requête là aiguë, l'aile dure moins que 48 heures, il est capable de causer par ça yo. Et requête là chronique, l'aile dure plus que 48 heures, il est capable de causer par ça yo. Qui ça on doit faire s'il gagne requête? Mais avant, mettez-le en favori pour pas perdre vidéo. Tout ça c'est ensemble de bagages capable de faire si ou gagne requête. Donc les petits mon gagne requête, mettez petite toile là sous fond là, pas servir avec rien. OK? Si vous avez une requête chronique ou bien une requête aiguë qui accompagne avec douleur thoracique ou bien douleur abdominale ou bien vomissement ou bien fièvre, pas négliger aller à l'hôpital. Si vous avez une question capable de poser dans les commentaires, demain pour une plus belle vidéo, toujours pour l'amour.